إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الحديث الثالث، кхоалгӀа хьадис, الجزء الثالث، кхоалгӀа дакъа. КхидӀа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахьчу хьадисехь дуьйцу: «بني الإسلام على خمس» аьллачул тӀаьхьа, ислам дин доьгӀна ду ша пхеа хӀуманна тӀе. Цигахь вай хьахийра дуьххьарлерниг: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Тешалла дар, кхин Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ бен, иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лай хилар а, цуьнан пайхамар хилар а. ТӀаккха иштта вай дийцира: وإقام الصلاة, ламаз дар а. КхидӀа хьадуьйцу кхузахь: وإيتاء الزكاة, закат далар а. И закат исламанна богӀамашах цхьа богӀам бу, баххах цхьа бух бу. Цуьнан Ӏалашо дуккха а ю. Закат иза цӀа далахь, Дала: «والله فضل بعضكم بعضا في الرزق». АллахӀа цхьаберш цхьаболчарна тӀехь айина боху ша ризкъан тӀехь. Аьлча хӀара вехаш хилийтина, хӀара къен миска хилийтина. Цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, АллахӀ Дала зуьйш и шиъ а ву. Вехаш верг ву зуьйш, къениг ву зуьйш. Вуьшта Ӏадатехь дукха хьолахь нахана моттахь а, къениг бен зуьйш воцуш. Къениг Дала зуьйш ву вехашчул а кхин а кӀезиг. Ткъа вехаш верг Дала зуьйш ву къечул а алсам. Къен нах шаьш а 50 шо хьалха ялсамане гӀур болуш бу эхарт дийнахь бехашчул а. ХӀунда аьлча цаьрга хаттарш кӀезиг хир ду, церан ризкъ кӀезиг хиларх тера. Ткъа вуьйш шайн дуьнен чохь хилла долу ризкъ шаьш эхарт дӀа ца даьхьнехь а, цуьнах жоп дала дезаш, цигахь жоп луш Ӏаш хир бу уьш. Цу кепара цара эхарт дийнахь жоп лур ду хӀора соьмах, мичара даьлла, стенга хьажийна аьлла. Цундела боху Дала: «كلوا واشربوا ولا تسرفوا». Яа, мала а мала, амма, яа, мала а мала, амма исраф ма де. Яа, мала а мала, амма исраф ма де. Бо иштта Дала кхечанхьа бо: «ولا تبذروا», эрна ма дойийла аша даьхни шайн. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Баккъала а эрна даьхни лелош берш, дойуш берш, уьш бу шайтӀан вежарий. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаккха Дала и вехаш стаг зуьйш ву, цо цу даьхница хӀун до хьажа. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь хилла цхьа вехаш стаг, цуьнан къомах волуш Къарун бохуш. Иза инзаре чӀогӀа вехаш стаг хилла, бахам боккха болуш. Цуьнан бахам ма чоьнаш юьттина деши долуш оццул боккха хилла. Цуьнга аьлла: «وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ في الأرض فسادا إن الله لا يحب المفسدين», аьлча, хьайна Дела дика хиларх терра, хьо дика хила нахаца аьлчи, хьайн даьхни тӀера Дала хьайна делла долу хьакъ дӀало аьлча, цо аьлла: «إنما أوتيته على علم عندي». ХӀара даьхни шена Дала делла дац, хӀара даьхни шена ша шен хьекъалций даьккхина ду. ТӀаккха цигахь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу дийнахь латта шена муьтӀахь хилийта аьлла, Деле доӀа дина, Дала цунна латта муьтӀахь хилийтина. Цу латте дӀаэца, дӀаэца, дӀаэца аьлла, кхузза дӀаэцна шен даьхниций, шен дешиций, бахамций латто дӀаоьзна иза. Цу аятан тафсирашкахь эхарт де кхаччалц чу ийзош ву боху иза. Шен кепара. Цо хӀун гойту аьлча, эцу шен даьхнин хьакъ дӀа ца делла цо. И даьхнин хьакъ дӀа ца далар бахьана долуша Ӏазап хилла цунна. Бахьанашах цхьа бахьана и ду. Амма бехаш нах Дала иштта зуьйш бу, вай ма-аллара, эцо эцу шен даьхнин хьакъ дӀало ца ло хьажа. Нагахь санна и вехаш верг, цо шен даьхнин хьакъ дӀалахь, ялсаманехь даржах хьала а волу иза, ца лахь, охьа а вужу иза. Нагахь санна амма шен даьхнин хьакъ дала ма-дезара цо дӀаделлехь, тӀаккха-м иза миска нахела а хьалха ялсамане ваха йиш йолуш ву. ХӀунда аьлча Дала дуьххьара шен некъа тӀехь къахьегар дуьйцучу хенахь, дуьххьара дуьйцу «بأموالهم وأنفسهم» олий. Аьлча шайн даьхнашций, юха шайн догӀмашций. ХӀунда аьлча дегӀаца Делан некъа тӀехь къа ца хьегало, даьхни дацахь. И даьхни, и рицкъ деза доьшуш волчунна, муьлхха Ӏамал еш волчунна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчунна. Нагахь санна даьхни дацахь, цуьнан цхьаллиг цхьа хӀума дӀа ца доьду. Цундела Дала и даьхни олий хьалха доккху, тӀаккха шолгӀа олу «بأنفسهم», шайн догӀмашца аьлла. Ша рицкъа луш ду, аьлчи закат луш ду, Дала тӀедожийна долу закат луш ду. Дала боху: «خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها». Ахьа схьаэца ахь закат, церан даьхнаш тӀера сагӀина, уьш цӀан а беш, царна дага а доуьйтуш цуьнца. Цо хӀун гойту аьлча, закат иза ахь далара хьайн даьхни цӀандо ахь, хьайн дегӀ цӀандо ахь. Даьхни цӀандо ахьа хьарам совнах долчу хӀуманах, дегӀ цӀандо ахьа хьайн къинойх. Аьлча и закат далар бахьана долуша, исламан богӀамах цхьа богӀам кхочушбар бахьана долуша, Далла герга а воьду хьо, йоккха ял а хуьлу хьуна, къинойх цӀанло хьо тӀаккха Далла муьтӀахь хилар бахьана долуш. Ша закат дохуш верг пхи стаг ву: «إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها», аьлла. Баккъалла а закат дан ма ду миска нахана а, къечу нахана а, иштта и закат дӀасалелош болчу нахана а, закат ду иштта луш а Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчарна а, цу чу богӀур бу аьлла Ӏеламнаха доьшуш берш, Ӏилма Ӏамош берш а. ТӀаккха иштта закат догӀу декхаро хьийзош волчунна а, закат догӀу некъахь висина волчунна а. Амма цхьаволчарна моьтту, масала, боберан закат догӀу. Боберан закат догӀу нагахь санна эцу бархӀаннах цхьаъ и валахь. Аьлча къе валахь, я миска валахь, я декхаро хьийзош валахь, я некъахь висина валахь, я Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валахь, я цу тӀехь болх беш валахь. Амма вуьшта бобер дара аьлла закат ца догӀу. Бобера дехаш хила йиш йолуш ду. Масала, да дӀаваьлла цуьнан, амма шорта бахам бисина. ТӀаккха бахам балахь, бобер дара аьлла цунна закат я сахь догӀур дац. Закат ша луш ду стоьмаш тӀера а, масала, хурми тӀера а, ялтан тӀера а ло, кӀа, мукх. Иштта закат ло эмкал тӀера а, уьстагӀ тӀера а, тӀаккха бежин тӀера а. Масала, хьан 40 уьстагӀ балахь, цу тӀехь шо даьллехь, цхьа уьстагӀ лур бу ахь. Иштта кхидӀа а. Ша ялтан тӀера закат, иза лур ду, и хьакхарций сих. Кханенге, ламенге хьоьжур вац хьо, ялта схьагулдарций сих цу тӀера закат лур ду ахь. Закат лур ду иштта дешина а, дитина а тӀера а. Иштта закат лур ду дӀадиллина долу ахчан тӀера а, таханлерчу дийнахь, аьлча кехат ахчан тӀера а. Ша, масала, йохкар-эцар лелош хьо валахь, масала, я хӀусамаш оьцуш, хӀусамаш юхкуш хилийла хьо, я муьлха, я говраш юхкуш, я бежнаш духкуш, йохкар-эцар лелош хилийла хьо, шо муцуза дола, хьайн бахам мел бу хьожур ву хьо, хьайн эца бахаман тӀера вовшах а тоьхна, цу тӀера закат лур ду ахь. Дала иштта, масала, кхечанхьа боху, и шайн рицкъан хьакъ дӀа а ца луш Ӏаш болчу нахах лаьцна: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم». Баккъалла а, и деши, дети гулла а деш, таханлерчу дийнахь кехат дерг, цу чу муьлхха бахам боху, и гулла а беш, и Делан некъа тӀе дӀа а ца хьажош болу нах, царна кхаъ баккъахьа, царна лазош Ӏазаб хилар. Иштта эхарт дийнахь дохко вийр ву, иштта эхарт дийнахь дохко вийр ву, шен даьхни тӀера хьакъ дӀа ца делла хилла волу стаг. Шен даьхни тӀера хьакъ дӀа ца делла волу стаг, иза эхарт дийнахь дахка вер ву, «فأصدق وأكن من الصالحين», бохуш. Ахь хӀинца ша дуьнен чу дӀавахийтича, ша дика стаг хир вара, сагӀа а делла бохуш. Закат делла бохуш. Дала иштта кхечанхьа боху: «وويل للمشركين», Ӏазаб ду цу мушрик нахана, «الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون». Шаьш ца луш болу закат эхарт дийнахь иштта тешаш боцуш болу. Закат ца луш верг а, иза охьаоцуш ву, иза закат далан тӀеваллалц. Иза ду динарг а Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьлча, шаьш закат цунна луш дара, хьуна закат ца догӀу, шаьш хьуна лур дац аьлча, аьлчи, нис элча волчу хенахь бен догӀуш дацарий аьлла, иштта кхетам хилла церан. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, аша и шу закат дала тӀедахккалца, ша шоьца тӀом бийр ма бу аьлла, царна тӀом кхайкхийна. Цара тоба даллалц, дахка бовллалц, шайн даьхни тӀе закат даллалца, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, царах летта. Дуьхьал ваьлларг охьаэцна цо, тоба дина дахка ваьлларг, цуьнан тоба тӀе а лоцуш, цуьнгара закат схьаэца а долийна. Вуьшта кхузахь дийцар ду цхьаъ хаза, иза хьахо деза. Элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ тӀевеана цунна. Цо аьлла цуьнга: «Деле доӀа де, ша вехаш хилийта». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Чекхвалалур вац хьо», аьлла. Вукхо: «Валалур ву ша, доӀа дехьа», аьлла. «Дика ду», аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дина. Цуьнан жа хилла чӀогӀа дебба цуьнан жа. Инзаре чӀогӀа дебба цуьнан жа. Цуьнан хан тӀекхаьчча, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьа цуьнан бахам буй. Закат хьаэца вахийтина цо. Шен закат хьалавош верг. «Валлахи, эш шегара доккхуш дерг закат ма дац, эш шегара йоккхуш ерг ял ма ю, кестигера санна», аьлла цо. Аьлча дуьхьал ваьлла и шегара и закат дала. ХӀинца эхь хоьтуьйтуш. Аьлча ша бусалба ву, шегара эш хӀума хьан муха оьцу, кестигера санна, эш дийриг хӀинца шена харцо ю аьлла, ша дала дезаш дерг закат долуш, ша иштта шен кепара мекарло йина, дуьхьал ваьлла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏадвитина, шен хьикмат ду цигахь. Юха закат дохьуш вийна, тӀе ца лаьцна цуьнан. Юха Абу Бакр волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, цунна а вийна закат дохьуш. Элчано хьан ца ечу долу закат, радияллаху Ӏанху, ша хьаоьцур дац хьоьгара. Юха Ӏумар волчу вийна иштта юха и хоьттуш, радияллаху Ӏанху. Цо хьан ца эцна долу ша хьаоьцур дац хьоьгара аьлла. Юха Ӏусман волчу хенахь вийна, цо хьан ца эцна, и волчу заманахь вала а велла и. Цуьнан хӀун хьикмат ду хьуна аьлча, хьо хьайна хи кӀел кхаччалц, хьо валлалц, хьайн даьхни тӀера закат дӀа ца луш ма Ӏе, и стаг цу хенахь дахка веларх тера, эхарт дийнахь дахка вийр ву хьо, амма цу стагана бала пайда ца хиларх тера, эхарт дийнахь бала пайда хир бац хьуна, цундела хьайн даьхни тӀера закат лойла. ХӀоранна хаьа шен мел хӀун ду, ша и закат далар иза онда Ӏилма ду, онда хӀокхунна тӀера доху, хӀоккхул доху, иштта доху, дешина тӀера иштта, бахам тӀера иштта бохуш. Цундела шен цхьа бахам хӀума елахь, хуучаьрга, Ӏеламнахе хатта а хоттуш, сан хӀоккхул хӀума ю, ас мел дала деза, хӀун дан деза бохуш, хатта а хоттуш, шега цо бохург дӀа а луш хила веза, хӀунда закат иза АллахӀан хьакъ ду, и АллахӀан хьокъехь ша ца хилархьама. Закат иза АллахӀан хьакъ ду. АллахӀан хьакъах ша ца хилархьама. АллахӀан хьакъ дӀало, АллахӀан хьалха юьхь кӀай хилархьама. Майра АллахӀан дуьхьа дӀавахархьама. Аьлчи, ахьа тӀедиллина долу фарз, закат ас чекхдаьккхира хьуна, кхочушдира хьуна, ахьа де аьлларг дадира хьуна. Аьлла, Делегара ял хьаэца, ялсаманехь даржах хьалавала. ЮьхьӀаьржа ца хӀоттархьама, дӀалойла цо и закат, цунна далийна ду и масал. Хьадисехь кхидӀа хьадуьйцу вай: «وحج البيت», аьлла, хьаьжцӀа вахар аьлла. Дуьххьара закат далар тӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? Закат далар маьӀна ду, Къен нахана миска нахах къахетархьама, миска нах Далла хастам бархьама. Аьлча вовшийн церан къинхетам хилийтархьама ду. Вовшийн зеза йоь. Мисканиг къечуьнца зоь, къениг мискачуьнца зоь. Вехаш верг мискачуьнца зоь, мисканиг вехачуьнца зоь. Вовшийн зуьйш бу уьш Дала. ХӀорамма баркалла олий, хӀорамма хастам бой, хӀорамма шен хьакъ дӀалой хьаша. وحج البيت. ХьаьжцӀа вахар, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа. ХӀокху меттехь حج البيت шолгӀа даьккхина, وصوم رمضان, мархин бутт тӀаьххьара баьккхина. ТӀаккха кхечанхьа хьаьж тӀаьххьара даьккхина, мархин бутт хьалха баьккхина. И маьӀна хӀун ду, значит, кхин цуьнан шен тартиб, низам хийцар доцург кхин цхьа а хийцалуш хӀума дац цигахь. Цхьадолу хӀума хьалха а доккху, важа хӀума тӀаьхьа а доккху. Масала, Дала Къуръан чохь цӀарца пайхамарш буьйцучу хенахь, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара волушшехь, иза цӀа тӀаьхьа хьахаво. Аьлча Дала цхьаболу пайхамарш хьалха болушшехь, низамах галдоккхий, хьалха баьхкинарг хӀара веана, хӀара веана аьлла, иштта низамах багар а ца беш, хьалха баьхкинарш тӀаьхьа а олу, тӀаьхьа баьхкинарш хьалха а олу. Цига цхьа а хуьйцуш хӀума дац. Эцу кепара, масала, «هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن», боху Дала. И ву иза шу кхоьллинарг, ткъа шух цхьаверг керста ву, важа бусалба ву. И керстаниг хьалха ваккхарх цигахь цхьа а хийцалуш хӀума дац. Я шух цхьаверг бусалба ву, цхьаверг керста ву аьлчи, цхьаверг керста ву, цхьаверг бусалба ву аьлчи, цхьа а хийцалуш хӀума дац цигахь, маьӀна ца хийцало. Эцу кепара иштта нисделла ду и кхузехь, «وحج البيت», хьаьжцӀа вахар аьлла. ХьаьжцӀа вахар иза АллахӀ Дала ислам динехь тӀедиллина ду бусалба стагана. Дала ма-аллара: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين». АллахӀан шен дан ма ду цӀа, хьаьжцӀа, нахана тӀехь хьакъ долуш шайна, шаьш шайн дахар тӀехь цхьа оза циге баха. Нагахь санна церан циге баха аьтто хилахь. Аьтто хилахь могушаллица а, неӀ тешаме болуш, аьтто хилахь даьхница а, ризкъа а долуш хьан цига ваха. Амма мила валахь керстаналла динарг, баккъалла АллахӀ ша ва ма ву вехаш Ӏаламах, аьлчи Ӏаламах шена цхьа хӀума эша ма ца оьшу, боху Дала. Ша хьаьж вахча, цигахь дан дезаш долу хӀуманех хӀума ду, тӀаваф дан деза цо. ТӀаккха чехка вада везаш меттиг ю иза, тӀаккха гӀурба даа деза цо цигахь, ихьрам тӀедогӀа а деза цо. Ша болу и белхаш циге воьдучу хенахь, хӀоранна бийца а буьйцу, тӀаккха цигахь хуучуьнга хетта а хоьттуш, иштта чекх а валало цигахь. Доцца аьлча, галвер вац хьо Дала мукъалахь циге вахча, нагахь санна дуьххьара воьдуш валахь. Амма فلو أنكر وجوبه منكر كفر وارتد عن الإسلام. Ткъа мила валахь и хьаьж дехкар тӀе ца лацахь, и бакъ дац, къобал цо ца дахь, ваджиб хилар цо тӀе ца лацахь, тӀаккха цо ша ислам дин чу веанчул тӀаьхьа цо динарг керстаналла ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхечанхьа боху: «أما علمت أن الإسلام يهدم ما قبله». Иштта и ислам дине веанчул тӀаьхьа хьалха мел лелийна долу къа, иза дӀадолу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وأن الهجرة تهدم ما قبلها». Иштта хӀижрато а шел хьалха динарг ша дерриге дӀадоккху, аьлча лелийна долу къинош. «وأن الحج يهدم ما قبله». Иштта хьаьж ахь дехкахь а, хьаьж цӀа хьо ваханчул тӀаьхьа ахь хьалха лелийна долу къинош хьан дӀадолу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечанхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الناس إن الله كتب عليكم الحج فحجوا». ХӀай нах, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муслимс, Бухарис далийна хьадисехь. Баккъала АллахӀ Дала كتب аьлча тӀедожийна шуна, фарз дина хьаьж цӀа дахар, цундела хьаьж цӀа гӀойла шу. ТӀаккха юха цхьамма аьлла: «أفي كل عام», хӀора шарахь аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад Ӏийна, цо шозза, кхузза хаьттина: «ХӀора шарахь?» бохуш. Элчано тӀаккха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو قلت نعم لوجبت ولا ما استطعتم». ولما استطعتم. Ша хӀан аьллехьара, тӀедужур ма дара шуна. ТӀаккха шуьга и далур ма дацара. ХӀунда аьлча хӀора шарахь хьо хьаьжцӀа лелалур вац. Цундела цигахь кхин хӀун гойту аьлча: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. ХӀай, ийман дина болу нах, ма хоьттийла аша хӀума, шайна юха гучудаьлча, дохко дийр далахь. ХӀокху меттехь, масала, хӀора шарахь цо аьлча хӀан аьллехьара, тӀаккха хӀора шарахь тӀедужур дара, тӀаккха хьоьга дан ца ло иза, тӀаккха хьуна хӀора шарахь хир дара къа. Ша ислам, ша хьаж тӀедухуш ду, нагахь санна и стаг валахь бусалба а, кхиъна а, хьекъал долуш а, маьрша а, цига ваха могушалла а, даьхни далахь а цуьнан. Нагахь санна царах цхьаъ дацахь а, цунна хьаж тӀедужур дац. Хьаж, иштта Ӏумрат а шен дахарехь цхьацца дихкина дина хила везаш ву. Цига ваха шен аьтто балахь. Ваха аьтто болуш и ца динехь а, цо динарг доккха къа ду, амма дин чуьра аравер вац иза. ИншааллахӀ. Амма и дан дезар тӀе ца лацахь, тӀаккха дин чуьра араволу иза, дуьхьало яхь цо. КхидӀа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь дуьйцу: «بني الإسلام على خمس», аьлла долу. Ислам дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла долу. «وصوم رمضان», иштта Рамадан марха аьлла. Вайн ма хаьара, мархи бутт иза шарахь цхьа оза богӀуш бу. Иза бутт гинчул тӀаьхьа дӀа а болало иза, буза а бузий, юха чекх а болий, юха шолгӀа буза болабелча, и меттахь и бутт буьзна хуьлу. ЦӀа-цӀа мархи бутт 29 хуьлу я 30 хуьлу. Цу шиннах цхьаъ нисло иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام». Сийлахь волу Дала элира аьлла, хьадисул къудсехь. ХӀора Ӏамал лайно еш йолу иза цунна ю, боху Дала, марха доцург. «فإنه لي وأنا أجزي به». Амма и марха шена ду, ша цуьнах цунна бекхам бо. Аьлча и марха Дала чӀогӀа сийлахь дезина, деза лоруш ду. Дала боху и марха ша тӀедожарах лаьцна: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай, ийман диллина болу нах, шуна тӀе диллина, шуна фард дина марха кхабар, хьалха тӀедиллинчарна санна, хьалха дӀабаханчарна санна. Цо гойту, марха кхабар тӀедиллина хилар хьалха дӀадахана долчу умматашна. И шадерриге ду шуна, «لعلكم تتقون», шу шех кхоьруш хилархьама. Цу мархана тӀедилларан хьикматаш хӀун ду хьуна аьлча, и марха тӀедилларан хьикматаш хӀун ду хьуна аьлча, иза ду вехаш волу стаг мацалла цунна дагаяийта, миска нах дагабахкийта. И цхьа хьикмат ду. Кхин цхьаъ а могушаллийна хилийта. ТӀаккха марха ша духуш долу хӀума шу ду хьуна аьлча, яар ду, я хӀусамненца, я хӀусамдеца хилар ду. Эцу хьолехь марха духу. Ӏеламнаха цигахь аьлла, цхьаболчара, нагахь санна иштта хиллехь, цо марха кхаба деза, юха ши бутт кхаба беза. Кхечара ах шо аьлла, кхечара шо аьлла. Цхьаболчара цо хӀумма дан ца деза, цо духийна долу марха цо хӀуъа дичи меттахӀуттур дац аьлла. Валлаху аӀлам, делахь мелла нийса дерриг а, цо ша, шен хӀусамненца хилла духийна долу марха, иза цо кхаба деза, ша духийна долу марха юха кхин ши бутт. Цхьа а де юкъа ца долуьйтуш. Амма нагахь санна цо шен марха дохийнехь, шен дегӀах хий доккхуш, тӀаккха цо и марха кхаба деза, тоба деш. Ши бутт цунна эццахь тӀебужур бац. Ша марха тӀедожара иза кхидолу Ӏибадаташ санна, цуьнан бехкамашах цхьа дуьххьалера бехкам бу иза ислам. Аьлча ламаз тӀехь дац я керстанна а, марха тӀехь дац я керстанна а, закат тӀехь дац я керстанна а, хьаьж цӀа вахар тӀехь дац я керстанна а. Цундела боху Ӏеламчу наха, нагахь санна керстаге я марха кхаба алахь, я ламаз де алахь, я хьаьжцӀа гӀо алахь, я закат ло алахь, цо деш дерг керстанал ду, хӀунда аьлча и Ӏибадаташ дуьххьара шена тӀедожа и стаг ислам дин чохь хила веза, муслим хила веза иза, бусалба хила веза. ТӀаккха кхин бен тӀедожуш дац уьш. Цундела и Ӏибадаташ шина дуьххьалера бехкам ал-ислам, бусалба хилар ду. رواه مسلم, иза Муслимс далийна хьадис дара, والله أعلم, иштта Бухарис а. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.